Is í an Comhairle Ealaíon an gníomhaireacht náisiúnta chun na healaíona a urbairt in Éirinn. Ba bhaileas an Comhairle Ealaíon go mbeadh deis ag Leanaí agus Daoine Óga gach saghas ealaíona chruthú a roinnt agus taitneamh a bhaint astu. Cum sin na healaíona d'fhoilse ceol bilíocht. Scannán, drámaí a chur ar siúl. Freastal ar seónna, rudaí a chruthú, rudaí a dheara, agus go leor eile. Tá sé de cheart é Leanaí Port a ghlacha sa saol cultúra. Is chuid é seo de chun bhinsiún am chearta an nuineamh, de chuid na náisiún aontaithe. Tá dulgaisí agan na cearta seo a chosaint. Tá pleanáil agus soláthar de Leanaí agus de Daoine Óga mar chuid den straitéis 10 mbliana na Comhairle Ealaíon. Straitéis a linn go dtí 2025. Déantar seo trí na gníomhaíochta seo a linn. Thagann an Comhairle Ealaíon airgead do na healaíontóirí. A chruthaíonn Ealaíon do Leanaí agus do Daoine Óga agus in é nucht leo. Oibriú i gcomhfort le rána rialtas agus le páirteacha eile. Daoine atá anonn cuidiú le páistí a bheith rannpórtach sna healaíona. In éisteacht a dhéanamh i taighde. A thugann cúnamh dúin fálam faoi rannpórtaíocht na báistí sna healaíona. Spreagadh a thabhairt le páistí agus Daoine Óga a smaointe a roinnt. Agus éisteacht leis an méid atá le rá acu. Fálam faoin bhealach is féidir leat páirt a ghlacha. Éigh artscouncil.ie